Ji, añára ze faní fan gorí, ki fan gorí ze? Faní hái. Faní háibar cómot mazé manúic ókkole faníre sóhi torika loire estemal no gorónor haróne maincór feçor mazé ki ó ze? Fattór. Maincór feçor mazé boro boro kensar ó, alsar ó, bicí dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol ó. Allama Acraf Ali Tanobi rahimahullahu taala alaihi formadde, ze somosto manúic ókkole Allar nobir sówan sunnot adai goríyore faní háibo. Howan sunnot ze? Sówan torika loiyore, sówan adobore samne rakíyore faní háibo. Allah manúic íbare feçor bútore zedún biyaram asé, somosto biyaramottú bóle hefazot formaibo, alhamdulillah. Muloto mosjidot gólibar cómot mazé neelibar cómot howan howan sunnot asé de? Fañskán, fañskán. Iín yad táibo no ze? Yad táibo no, incállah? One mohórana kintu háre di félaiyon. Di félaiyon. Kintu íba hárai félai diri. Tó onor hók one adai goijjón. Onor mohórana one ki gorí félaiyon? Adai gorí félaiyon. Zar mal te ki no, sóli no raké de yían tó onor duc, onor duc noó. Zar mal tar átor mazé farai giyé, foóñsi giyé, tó zar mal te zodi hefazot no goré de óile, zar malor te hóti goijjé, ar dusára zoronor honó hóti no táibo. Cámi zodi bouwor hók adai gorí félai de óile, tóile bouwor zimmadari ziyán accíl yían adai giyé, Allaye cámire ki no goríbo ze ar kiyamotor maçor din tor hók tui adai no gorós, otóba adai goillé tor bou añzai félai tui ar zuraká zurai no dos, en hoiré Allah taala yíanor somporke ar ki no goríbo ze, sual no goríbo. Just maiyafuar átor mazé mohórana foóñsai di félaiye, maiyafuaye berat de aite zaite añzai félaiye ba surore di félaiye. Tóile bas yíanor daiboddo óibo de ki maiyafua, morotfuar ar zimma no tákibo, morotfuaye morotfuar mohórana, maiyafuar mohórana ki goijjé ze adai gorí félaiye. Tarfore yó zehetu nizor bibi, har bibi? Nizor bibi. Fuain asé tó, ma baf moille córno inor malik fuain bonibo né náki no bonibo? Tuñí yó boniba né náki no boniba? Boniba tó. Ei hísabe bortoman cómoi arek górottu udár loiyóre hanor hamfúl maincór góre góre zaiyóre zura hamfúl doón en hoiyóre udár anonor tinaró nizor góror mazé zuraiyé de íin loiyóre beraitó zon bicí betor no óibo? Ei hísabe bouwor hanká háli rakíta, foicá ziín hamor elle belle hóros no goríyóre, kissú bouwaindóre kissú za faro tó, ek ana faro, dui ana faro, córno banai diba. Allaye kiyamotor maçor din tuáñre íinor bodole jonnot dibo, incállah. Ji, honó mosala asé né ze? Ji, añára ze faní fan gorí, ki fan gorí ze? Faní hái. Faní háibar cómot mazé manúic ókkole faníre sóhi torika loire estemal no gorónor haróne maincór feçor mazé ki ó ze? Fattór. Maincór feçor mazé boro boro kensar ó, alsar ó, bicí dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol ó. Allama Acraf Ali Tanobi rahimahullahu taala alaihi formadde, ze somosto manúic ókkole Allar nobir sówan sunnot adai goríyore faní háibo. Howan sunnot ze? Sówan torika loiyóre, sówan adobore samne rakíyore faní háibo. Allah manúic íbare feçor bútore zedún biyaram asé, somosto biyaramottú bóle hefazot formaibo, alhamdulillah. Bicí, bicí dami amol no ze na? Cíkile keén óibo, bála óibo no ze? Ek nombor amol, faní háibar cómot mazé añára sáf faní loiyum. Ki faní loiyum ze? Sáf faní loiyum. Búl faní no háiyum, hasara wala faní no háiyum, sáf faní háibolla cesta goijjum. Ek nombor giyé. Dui nombor, faníre sai háiyum. Ki háiyum ze? Faníre sai háiyum, ek nozor sai háiyum, bodol óile baáttu dahá zaile baáttu saiyum, bútore sáf óile bútore saiyum, zog óile zog kúli saiyum, gelas óile gelasot saiyum. Dui nombor mazé faníre ki hoón ze? Sai hoón. Tin nombor mazé óile faníre den hát diyóre háiyum. Ki di háiyum ze? Den hát diyóre háiyum. Sair nombor mazé óile faní háibar cómot mazé tin dhuk gorí háiyum. Ki dhuk gorí háiyum ze? Tin dhuk gorí háiyum. Erfore zaiyóre fañs nombor mazé óile faní háibar cómot mazé bismillah hoi háiyum. Ki di háiyum ze? Bismillah hoi háiyum. Só nombor mazé faní háiye ói de óile alhamdulillah hoiyum. Hon házira dit faribá? 50 tiañ dim. Añí hoi de dur mazé eto giyé dil. Sá hone hoitte re? Ji. Ekzone hon, one hon don? Zehen keén sai? Ji. Ji. Den áte hon, ji. Sair nombor bismillah hon, ji. Ji. Fañs nombor mazé háiye óile alhamdulillah. Ji. Tóile arekkán táki. Tar faníre tin dhuk gorí hon. 50 tiañ no faile dehán ni. Alhamdulillah, bout faijjé. Sáhos to ekkán himmot zurai to. Iín yad gorón, iín óilde asól waz, asól waz iín. Faní háibar somot hoón adob ze? Sówan ek nombor. Faní, sáf faní háiyum, ki faní hoón ze? Sáf faní né náki háraf faní, yárfore ki di? Yián háraf né náki sáf saá no foribó? Tóile dui nombor ki di hoón? Saái hoón. Faní háibar somot dan hát diyóre hoón, ki di hoón ze? Dan hát di hoón. Erfore sair nombor or mazé óilde faníre bismillah di hoón, ki di hoón ze? Bismillah di hoón. Fañs nombor or mazé faníre tin dhuk gorí hoón. Ki gorí, ho dhuk gorí hoón ze? Tin dhuk gorí. Só nombor or mazé faní háiye óile ki hoón ze? Alhamdulillah hoón. Ehón tin dhuk gorí háite zaiyóre añára torikagán no zani. Bout maincé, bála bála maincé to torika yián no zani. Faníre tin dhuk gorí hoónor duiyán torika di ze, hoón torika? Górot zaiyóre cíkaiban, incállah, beçi inde to no dekér. Cíkaiban. Ei ze hotát gorí kissú manúic aiyóre goromottú ai no mane, fát gorí ki gorí félaiye, dhuk loi félaiye, eilla gorí diya. Endilla zodi ek dhuk loi félai de óile, ehón ki goríban? Faní ibáre, onottú zodi sunnot torikaye háite mone hoó de óile faní ibáre ere gura gura gorí tin dhuk banaiban. Ho dhuk? Tin dhuk. Galat asé de ibáre tin dhuk banai, ek dhuk háiban, nakottún uggúa niyaic félaiba. Ar ek dhuk banaiba, ibá golaiba, nakottún uggúa niyaic félaiba. Ar uggúa tesara dhuk ibáyo bananor fore, tarfore nakottún uggúa, tóile ho dhuk ói giyé? Tin dhuk ói giyé. Niyaic kintu féla foribó tinbar. Bas, ibá ek dhuk. Ibá galar mazé zodi aiyóre foila sátor mazé dhoóñr ek dhuk loi félai de óile, ar zodi tuáñttú uñc táke de óile, sóñço sóñço loiba. Bismillah. Niyaic félaiyan. Bismillah. Niyaic félaiyo. Tóile ar dhuk. Niyaic félaiyo. Ho dhuk óiye? Tin dhuk. Hoó de ki tuñí hosto gorí ki há forer zor, eilla ki hotá nái? E musibotottú aiyóre ibá to giya ki hoó de holot diye mane. Ar mone hoó de dhuk, dhuk, dhuk háibolla. One ibá ki cíkka diye, kintu uzu foran neeli zaito sar. No, hoó de endilla gorí faní háiye de óile, hono hono somoi bóle maincóttun gusto yó golat baze, faní yó gusto golat bazile, hono bizu kulfola tulfola fora dile théli golo goi náki no golo goi? Keñça golat bazile ki hoó de dua fori gola dile, gorom bátor dola uggúa gola dile, otóba bortomane doktor ókkole hoó de keñça golat bazile hoó de lebur ros gola dibe ekka gorí, lebur ros dile keñça ibá norom ói zagói. Ín onorattú zana asé né yián? Añára to cúdu gorom bátor dola di diba zani. Hono hono somoi keñça golat bazile ki diba? Lebur ros cibi dile yó keñça yián ki ói zagói? Mozi ói zagói, norom ói zagói. Sobsaite boro jinis, faní golat baijje dile, bát golat bazile, ki hoó de endilla, gusto golat bazile to hono mote thelan diyóre ki gora za? Basa za. Kintu faní golat bazile manúic mara za. Iín bura buri óile to fúni sai onora. Bout mara giyé. Faní golat bazar dóile manúic ki za? Mara za. Keñça golat bazile to ziyót baijje mazé beta lage de, faní golat bazile fura noroli agagura fattór gola diye fán ocánti lage hoó de. Bolte zara tin dhuk ibáre hotát gorí ek dhuk no banai, tin dhuk banai zodi gura gura dhuk banai banai zodi golar mazé golat de óile, hoó de ibá halka halka zaite zaite noroli ibá, fuana noroli ibá bizibo né náki no bizibo? Uzu banaibar somot de córiyotor mosola óilde, hoó de foila sátor mazé ekka ekka faní loiyóre ki gorí félaiba, átor mazé engori bizai félaiba. Kiyá? Yar fore tuñí urut urut faní dile agagura faní ki fore fán? Fore fán. Yá zodi tuñí duror mazé tinbar dúi félai dile hono hono somoi hono zagar mazé keñc fuana tái zagói fare. Ebbar zodi tuñí engori ekka ekka faní zodi engori dholi félai dile, ebbar ebbar ekka norom óiye náki no? Yar fore faní dile agagura foóñsibo náki no foóñsibo? Hoó de yá yó tuáñr fuanat noroli ibáre zodi tuñí ekka ekka gura gura dhuk diyóre zodi bor no foro fán, aste aste zodi félaiyóre zodi gura noroli agagura zodi ki goijjó de óile, bizai de óile, yar fore tuñí gura ekku fuare ek dhukor mazé ek zok golai félaile yó tuáñr to ar golat bazito no, alhamdulillah. Tará Allama Acraf Ali Tanowi rahmatullah alaihi formadde, bolte Allar nobir sunnotor bútore manúic ókkolor jan basanor torika asé, alhamdulillah. Etolla tin dhuk gorí hádde óile, Allaye bonda ibáre faní golat baziyóre more de endilla moronottú Allah taala hefazot formaibo. Ar e sówan torika loi, sówan adob onuzai zodi honikka faní hái de óile, Allaye zedún fet biyaram ókkol maincóttu endilla fet biyaramottú Allah hefazot formaibo, alhamdulillah. Ar zarattú fet biyaram ói giyói, endilla faní ibáre zodi endilla sówan adob loire faní hát táke de óile, Allaye bonda ibár fetor biyaram ókkol bála gorí dibo, alhamdulillah. Añára yá aij foijjonto, alhamdulillah, e sówan torika loire zedin óite buddí óiye amol in faiyí, edin óite loire faní hát así, alhamdulillah. Ehóno foijjonto añár buddí tákite, buijjó né ze, zana tákite, ozante noi, zana tákite honódin fanire tin dhúkore báñgiyóre oinno torika loi hái de nái, alhamdulillah, fanire tin dhúk gorí háiyóre ehóno foijjonto fani hái. Allaye sára duniyar musolman, hás gorí zará waz fúner taráre endilla fañssán sóuwan ze adob boyan gorá giyé, ebáfe fani háibolla Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. Iín óilde kúb dami amol, dami ebadot. Arekkán adot banaiban. Manúic aijja binna Allar gór mosjidot góle náki nogóle ze? Hodún ebbare nanaró górot góle fán góle de. Nanaró górot góle fán góle de, nanaró górot. Nanaró górot zaite salam node, corom lage. Nanaró corom lage, naniré corom lage. Nanaró górot zaite maincé ki node? Ar ibátte salam node. Yián ekkán aib boli zar de, beci meheman aile, atikká meheman aile endilla salam dedde. Te nanaró góror mazé haré salam diyum, naniré faile cótani gorí, nanaré faile cótani gorí. Yá hodún manúic Allar gór mosjidor mazé nanaró górot gór fán góle de. Hoito dua no zane, hoito ibáttu ekkán obbác nai. Ó musolman ól, zobanore endilla banai félaiba. Mosjidor mazé tuñí nomás foitto golile golo, ze honó amol goitto golile golo, maik loito golile golo, maik bondo goitto golile golo, fen saf goitto golile golo, mosjid saf goitto golile golo, har halotor mazé otometikli tuáñr zobanottú zeno, "Allahumma iftah li abwaba rahmatik." Mosjidottú neelibar somot mazé, "Allahumma inni as'aluka min fadlika." E dua tuáñttún hámaha zobanottú otometikli neeli zon goi sa. Mosjidor mazé tuáñttún kiyal tákok ba no tákok, kintu mosjidor mazé théng dibar fore fore tuáñr zobanottú ibá zari ói zagón sa. Eilla goittó sádde óile tuáñttún lagatar 40 din tuñí amol goriba, incállah. 40 dinor zehetu beci borkot asé, Allaye onor zibbar mazé ekkán 40 din na añçáiye ek muddat fura zindigi bosóror añçá banai dibo, alhamdulillah. Mosjidot golibar somot howan sunnot ze? Howan? Golibar somot howan sunnot asé? Fañskán asé. Howan? Neelibar somot ká? Fañskán asé. Howan? Añára to zani de, dan théng di goron, "Allahumma iftah li abwaba rahmatika," in hoi nelon, ban théng di nelon, "Allahumma inni as'aluka min fadlika," in zani di. Muloto mosjidot golibar somot mazé neelibar somot howan howan sunnot asé de? Fañskán, fañskán. In yad táibo no ze? Yad táibo no, incállah. Ar uin gór wali yad gorai dibo onorare. Górot zaile sairgán in leki rakibo ítara aziya, incállah. Ar bad baki in onorattú yad gori za foribo. Mosjidot golibar somot howan sunnot? Ek nombor bismillah foron. Ki foron? Dui nombor durud corif foron. Ki foron ze? Tin nombor ki foron? Dua foron. Sair nombor den théng di golon. Fañs nombor mazé etekafor niyot goron. Ek nombor ki foron? Bismillah. Dui nombor durud corif. Tin nombor dua. Tiniyanore ekku fuare ga fora no zai de za. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Eçé howan giyé? Tinnan. Tinnan giyé. Bismillah. Ekkán giyé. Wassalatu wassalamu ala rasulillah howan giyé? Allahumma iftah li abwaba rahmatika howan giyé? Erfore den théng di goille howan giyé? Erfore Allah añí etekafor niyot goijjí, bas. Mal hotá. Azi faron dile nawaitu sunnatal i'tikaf. Bas. Ar no dile Allah etekafor, sunnoti etekafor ki goijjí? Niyot goijjí. Bas, iddur bailla hotá zobane zobane hoile fañssan ki ói giyé? Sunnot ói giyé. Erfore neelibar somot hubuhu cúrur tinnan bismillah, durud corif ar dua. Tinuare kengori foriba? Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Eçé howan giyé? Ar ekkán óilde bam théng. Bam théng hoçé niyalai diban? Bar kule niyalai diyore bam théngor sentaror uore engori diba ya. Bam théngor sentar asé de, yiánor uore thénggan engori dona. Howan giyé ya? Sairgán giyé. Fañs nombor ar ekkán nai, den théng diyore ki findon? Fariba né incállah? Iín be asan gori torika onorare buzá zafan gori zana di diya. Bout ki bam théng nele hoto jinis yián no zane tortib. Bam théng nela diyore, bam théngor sentar ziyán asé, sentaror fiçor uore diba. Den théng diyore ki goriba? Sentar fi diba. Howan giyé? Fañskán sunnot. Ei golibar somot fañskán, neelibar somot fañskán sunnot. Honikka zodi amol goredde óile, Allaye mosjidor mazé zetún tákibo, etún etekafor sóob dibo de dibo. Allaye nomaz foroiya forat tákile ze sóob, Allaye bole ibar amolnamate sóob leki dibo, alhamdulillah. Fariba né de incállah? E de mosjidot golibar somot fañskán sunnot, neelibar somot fañskán sunnot. Ar faní háibar somot mazé ki ze? Faní háibar somot mazé sóuwan adob. Iín motin zodi añára amol gorí dile, incállah, Allaye añárar zindigiré asán banai dibo. Allaye Arkanor musolman ókkolore Arkanor zobinot zaibolla ekkán Allah taala rasta asán gorí dibo, alhamdulillah. Ekkán sual goijjé de, sentar one ze Bantengor sentarore dibolla hoó, yián zodi ki hoó de Soiyod Ahmode zodi lati mari duri niyalai diye de óile hái, sentar Banteng yián sentaror ore keéngorí dir? Yián tuáñr sentarore dile do, ze honó sentarore dile do. Kintu tuáñttún mosjidottún niyalibar somot mazé théng honnán niyala foribó? Banteng niyalaiba. Erfore tuáñr sentar ze durot asé, ei durot zaiyóre tuñí age honnán théng golai diba? Sunnot adai. Onor sentar iyót tái buli hotá nai. Bout ki asé de hoilla adob wala manúic asé, hoitó na, cúndor gorí bas gorí eriliyo, cúndor gorí théng laitte mari tar ein eri, tuáñr inikké duñrai dile manúic asé. Ei hísabe tuáñr sentar dur óile, tuáñrttú tuáñr amollan jari raká foré de, tuáñr sentar óile ók, oinno kiyór sentar óile ók. Tuñí niyalaite bantengán niyalaiba, golaite honnán golaiba? Denteng golaiba, bos. Age denteng golaiba, fore banteng golaiba, bos, sunnot adai ói giyé. Farim né incállah? E sunnot tin yad goríba, muzakara goríba, tobligi sáñti ól muzakara goríba incállah. Allar nobir sunnotor uore amol goille Allaye en futuhat, en rasta dahái de, ze rasta ostro di gorí no fare, toluwar di gorí no fare, Allar nobir sunnotor usile Allaye endilla rasta bebosta gorí de, alhamdulillah. Allah añára beggúnore sunnot onuzai zibon salaibolla toufik nosib formok, amin. Honikka to mosala yad aiccé na, hono ya? Ze sunnot ziín hoiyé dami dami kintu sunnot yad rakíba. Arekkán sunnot, arekkán ze ekkán mosala diye yián hoiyóre waz céc gorí diyum. Yián fottí wazot hoó zar, kurbanor fore prai maincóttu lager, beggúnore añára boyan gorí gorí aiyír. Onorar elakar mazé zodi endilla táikkon de óile Allar waste hókkan adai goríba. Hono maincé kurban wajib óiye, kurban ki no de? No gore. Foila din no gore, tesara din no gore, dusara din no gore, tin din giyói. Keén goriba ehón? Iín to hono nomaz no, aijja zaiyóre fori ditam. Binna fori no faille hoóñttu fori dile añára kaza gorí dito na? To kurban to endilla honikka zor gorai dile no ar. Ehón keén goriba? Córiyotor mosala, honikka to kurban wajib óiye, maiyafua, morotfua. Kurban zodi adai no gore de óile, uggwá sóolor andaze thiañ loiyóre sodka gorí diya foribo. Zeto bosór no goró tuñí kurban, thiañ accíl, sithíng goijjó, thiañ accíl, dhoraiyó, córom accíl, omá, iín besi óre keéne kurban dim, iín ki hotá, uwá notun mosala, yar age honódin no fúni, córom asé de, ek thikal hodún, ek thikal, thiañ asé de 10-12 házar, iín milaile kurban wajib ór né? Hoó na ze? Kurban wajib ór, beggún mili hodún ór de 80 házar thiañ farot de, tolla ki wajib ór? Kurban wajib ór. Beci taajjub lage de mosala kintu ki? Emon taajjub lage de mosala, beçi ain de bát faní sári diye de, bout manúic ól asé zaga zaga, beçi ain de bát faní sári diye de. Iín ki hotá huzur? 8 bosór fura giyé de aijjó kurban no di. Ibá ono mosala hontú bair goijjó, ibá añí bair goijjí de né, kitabot asé. Ete boro madrasa asé de, ete kitab engori saile mosala iín asé. Tobe añárar dhikka boyan goríbolla zaga no mile de no óit fare. Añára to onoráre no córmai bola zuri hoi felair. Maiyafuattún córom asé, thiañyó asé. Beggún mili hodún ói zargói? 80 házar thiañ ói zargói. Hono maiyafua córom sára asé né, onoráttu nozoror mazé forer né endilla hono? Cóte 90 zon maiyafuattú ki asé? Onorár bouttú córom nai, futor bouttú córom nai, natir bouttú córom nai, asé. Abar maiyafua córom asé de íba, 20, 30 thiañ, 40 thiañ, 50 thiañ, 100 thiañ, 1000 thiañ, 2000 thiañ sára maiyafuain asé né hono? Thiañ edde córom mille, córiyote hoódde gua, thiañ yó ekká hísab gorí saiyó, hono 80 házar thiañ faraiyé né só. 80 házar thiañ óiye, tuáñr kualor mazé ful fuitté, alhamdulillah, tuáñyó kurban wajib óiye, tuáñttún tuáñyó kurban doyar listor mazé aigiyó goi, alhamdulillah. Maiyafuaye hoódde huzur, thiañ asé de cúdu matro 2000, córom asé de 1 lak thiañr. 5 ana dóro na otóba 10 ana córom asé. Huzur, añí to 4000 thiañ di sóol no faiyum, ehón añáttu ki besa forer? Córom besa forer, ótun háyatot no gorí de ham keéngorí goittám, añí zurai fariyum na ar? Allah hoódde bondi, zuran, zuran tor ham noó. Tor ham óilde Allar rastat hóros goron, bad baki milai don óilde har ham? Allar ham. Te tui hóros goitte dhorar ká, tottú wajib óiye, tui wajib sóri de, wajib sári de, ortát wajib Allar rastar mazé zoba gorí de, wajib óiye kurban zoba gorí de, wajib óiye wajib ada gorí de, bad baki añí Allah tor córon yián keéngorí fura gorí de tui sai tak. Kintu tottú de kinnar biccác nái, ho bosór no dos éilla, ózon 18 bosór óiye. Córiyote hoódde 18 bosór ólla 18 uwa sóolor dam tottú ki gorí féla foribó? Otóba 18 uwa sóol kini mazira saizor sódka gorí féla foribó, gusto háibar tine. Foóila to háibar dili. Foóila kurban wajib ói dibe, kurban dile háibar dóro na. Allah hoódde ehón háibar tine, beggún ekkán keñcót no táke fán bari de féla foribó. Sasti. Etolla masala beggúnore zanai dir, góror mazé fusár goríba. Eddur mane bout kiyé zani no faro na, tuáñr bou hoto góror mazé, onor bou ho bosór kurban adai no fare. Bas, górot zaiyóre Allar waste keéngorí adai goríba, endilla bicí dolil proman asé, waz iín fúnonor fore. Bout maiyafuain de añáráre, goto hailla mahfil accíl Théngkhali, uzur tará yó accíla, zará video gorer tará yó. Bout dure añára raitté neili aite, añára 2 gónta foijjonto rasta hór ói giyé neili aite. Añí tarare rahábar banai, beggín zaiyóre sórar ekká fori giyé, rasta no sini. 2ta ói giyé goi rasta no sini de añára. 2ta baade rasta dóri faijjí de. Mahfil céc ói giyé 11:30ta baade. Guñça 2ta foijjonto gúitte, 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 untú hontú Théngkhali bái aite, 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 ekebare last e niyác félai de Morog Astala yían taiyóre, yían taiyóre hór háiye, untú sórar ekká zargói, ekká zargói. Eriyó masala yían boyan gorá giyé gotá hailla ze zará endilla zaráttun kurban wajib óiye, kurban wajib óiyore wajib adai no goré, bout maiyafuain iín masala no zanonor harone córonot táikke, thiañ táikke, toó ki no goré? Kurban adai no goré. 7 bosór foijjonto giyé masala zettó fúinne, ó Allah, ki goillám? 7 bosóror mazé sátta sóolor dam dilam, uggúa sóolor dam uzurolla foóñsai dilam, alhamdulillah. Masala boyan gorí laf óiye náki no óiye? Sóolor uggúa dam añí bái. Ji, mashallah. Iín ki mohór baade táile diya foribó né náki mohór dó? Mohór hoó de íba har sompot? Íba to maiyafuaindor. Maiyafuar sompot no né? Iínoré ar mohór no hoiyé tar. Iín ehón, iín zehetu mohór zedin maiyafuar átor mazé de félaiyé, iínoré mohór hoór dó bad de félaiye, maiyafuar malain hoibá de, ki hoibá de? Ji. 80,000 tiañ, 80,000 tiañ borabor tákile eri de. Córno zodi táke de óile ar kessú nai, cúdu ki asé? Córno asé. 80,000 tiañ borabor asé. Éilla óile kurban ki no óibo? Wajib no óibo. 80,000 tiañ hoóñtte kurban wajib ódde córno asé de, ín loi de tiañ loi milaile hodún ór? 80,000 tiañ. Kintu ehón uggúa maiyafuattú córno asé, 7.5 tula nai, tiañ yó nai, tóile íbaré kurban wajib no óibo. Cúdu córno tákile hoddúr táka foré? 80,000 tiañ táka foré. No, cúdu córno tákile 7.5 tula. 7.5 tula ki táka foré? Córno táka foré. Ehón uggúa maiyafuattú córno asé de 2 bóri otóba 3 bóri. Ki borabor nai? 7.5 tula borabor nai. Buzá giyé né ze? Uggúa maiyafuattú córno asé 7.5 tula borabor nai. Kintu eçé háttú kiyó nai? Tiañ yó nai. Córiyote hoódde tor uore kurbani yó nai. Buzái no fari falla. Ehón aiyér de 7.5 tula córno no tákileyó ekku hom asé. Kintu fuañre ki asé? Tiañ asé. Ehón ki holot baijjé de náki ki hoó de giya, íbar kualor mazé ful fuitte de? Holot baijjé no hoiyó, ful fuitte hoibá de, kurban dine fari maincé háu nao gorédde asé. Añára idor din sokor fani félai, añí nize sokor fani félai. Añáttu azzú lagile kurban dibolla ek zagar mazé 15,000 goi tiañ bandá accíl ek zonor átor mazé. Tar mani íbe, íbar átor mazé korzaye hásana hísabe accíl, dibo hoiyé besara ki no fare? Di no fare. Allar rastat sokor fani félai de, ó Allah, 15,000 goi tiañ zodi añí faitam, añí uggúa sóol kurban di faitam. Añí yó kurban doi ókkolor listor mazé uçí zai faitam, Allah, kintu kual fáça kurban di no fari. Ar zaráttu kurban wajib óiye, ítara kurban no diyóre ficcá zaibolla cesta gore. Bout maiyafuain kurban wajib óiye, hóde tiañ de córno tákile de héto bezal buli hoór. Ehón kurbanor din aibar age age tiañ gín hóros gorí félaiye. Tiañ ki gorí félaiye? Hóros gorí félaiye. Ehón tiañ zehétu hóros gorí félaiye, córno tákile hoddúr táa foré? 7.5 tula táa foré. Tiañ no táke de óile eri. Córno tákile fura táa foré dua. Ehón córno zehétu fura nai, 7.5 tulattú no hom asé. Kintu eçé háttú ki asé? Tiañ yó asé. Íba hoódde, giya ki hoóde, Id aibar age age tiañ gín hóros gorí félaiye ar ki no óibo? Kurban wajib no óibo, hoó tiañ uggúa no táfan, focóddo no táfan, beggín hóros gorí félaiye. Sóo, alhamdulillah. Allar rastar mazé kurban dibolla kual dúner dine fare. Gorib ókolottún wajib no ónor foriyó ki der? Wajib no ónor foreyó kurban dede bout manúic nái. Ar wajib ói bade loi táker. Ken afsusor hotá. Etolla endilla zarattún kurban wajib ói giyói, ítara Allar waste kurban di no fare de óile, uggúa sóolor andaze Allar sakki gorí diya foribó, sodka gorí diya foribó, noóile kiyamotor maçor din Allaye onore Allaye tiya gorí rakíbo. Arekkán mosola, honó uggúa maincóttun maiyafuattú ki nái? Córno nái, ki nái? Uggúa maiyafuattú ki nái? Córno nái, ki nái ze? Kintu thiañ asé hodún? 80,000 thiañ, kurban wajib ói giyé. Kissú nái, ki asé? Cúdu thiañ asé. Otóba mal doulot itar udar di, ikká diyé, duanot gólai diyé, besa kinat gólai diyé, hoor hodún no findé de asé de no bazi 1 lak thiañ or óibo. Góror maze zagara hodún asé de no findé de ho lak thiañ or óibo? 1 lak thiañ. Góñçi uggúa asé de, gura 36,000 tikka góñçi. Ho tikka? Sentaror dóre Amerikattú fathaiye de. Iín góror maze gólai diyé de bout deri ór. Iín estemal no goré de, cúndor de sar de. Beggún milaile góror maze TV uggúa asé de dhoóñr, mobail uggúa asé de gorib maincór faça hán. Beggún milaile ho házar thiañ? 80,000 thiañ. Hodún? Hodún kurban wajib ói giyé. Hone diyé de asé saib, uggúa dát bazai hoó. iPhone bebohar goré de bout morotfuain nái. Dhoóñr dhoóñr iPhone mani 1 lak thiañr uore uggúa mobail bebohar goré de manúic nái, córiyote hoó de ítattú kurban wajib ói giyé. Ke iPhone bebohar goríyore zibon sala no fore, gura mobail loi zibon sala no fare? Fare né ze? Fare. To iPhone bebohar goron mani zorurotor baire. E zara 80,000 tikka mobail, 80,000 thiañr uore mobail, ba en saru saman ziín estemal no goré, idún zorurot nái, beggún milaile hodún? 80,000 thiañ, hoó de kurban wajib ói. Adai no gorós, ki goribi? Ehón to ar kessú goribar nái, tottú hámaha e andaze Allar rastar maze sóol sodka gora foribo. Ó, ki hoó de, giya boro boro madrasa ókkol, etimhana ókkol, gorib miskin ókkol foré de madrasat zair huzur, ibá ekka, ki hoó de, sodka fondor maze rakí ana onore di dilam, endilla gori diya foribo. Otóba góror maze gorib manúic táke de óile ace face tarare bari diya foribo. Tóile one Allar darattú basi fariba, noóile basibar suzuk nái. Ar hono mosola asé né ze eddur hoi de re? Onor hotá ekka buzi no fari de. Honnán ze? 7.5 tola hoile 80,000 tiañ hoile bana buzi no. Ji, uggúa asé de córnor nesab, ar uggúa asé de sañdir nesab. Córnor nesab óile 7.5 tola. Uggúa maincóttun 7.5 tola córno asé, ar kissú nái, tóile íbattú ki wajib óibo? Kurban wajib óibo, kurbanor cómoi. Ar uggúa maincóttun córno asé de hom, kintu ki asé? Tiañ yó asé. Beggúne milile mottor 7.5 tola ówa foredde no milaiyóre. Ére nesab ar uggúa asé, hom óile ar uggúa nesab asé. Íba óile sañdir nesab. Sañdir nesab bortoman cómoi 80,000 tiañ dóron, e uban no zaiyóre hoçé zaiben goi? 80,000 tiañ ubar maze aibben goi. Tóile 80,000 tiañ óile tóile kurban wajib ói giyé. Yar fore no buzile, incállah, personally bábe nombor tombor rakíban, buzai loiban. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore córiyotor mosola onuzai amol goríbolla, ar zonore cíkibolla, cíkaibolla, Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Oboicói, onolla dorhar óile rait félai dim. Ji. E ki kurban gora no fore bole, zodi E, cúndor mosola. Yar age ekkán mosola buziban, yián aibo incállah. Uggúa maincé akika no de. Añárattú fusár gorédde, "Huzur, ehón akika no de, kurbanir thaim ói giyé, ki akikalla diyum naki íba kurbanilla de felaiyum, ki hoón?" Córiyotor mosola óilde akika hono foroz no, wajib no, mustahabi amol. Kurbani ki jinis? Wajibi jinis. Ki jinis? To intun tuáñrttu hoóñtte akika táki, intun no dileyó soler. Mustahabi amol hoóde iín no goillé no duñra. Goillé no duñra, goillé bála, no goillé ki nái? Honó uggúa maincé nomás fori félaiye. Nomás fori félaiye, nofol no fore de yián Allah hoón íbare tobligor daitto bair gorí de no hono? Íbare hono galali goré né maincé? Ken nofol ebadot mani zar mone za sai goríbo, no goillé dóra banda nái. Mustahabi amol mani goillé bála, no goillé ki nái? Banda nái. Yá yó akika zodi mustahab ódde óile goillé bála, no goillé ki nái? Osubida nái. Endilla ódde óile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai, hoóde kurbanor din tuñí sóol uggúa zibá raikkó, íba ki gorí félo? Kurban de félo, akika ín fora rakí tuñí suzuk óile kurban fori dit fariba. Ar kurban to aziya zaile agami bosór sára eçé di faitta no. Etolla hoóde tuñí age kurban loi dua di goró, akika bad do, akika rakó. Ehón aidde murubbi sáfe ze sual goijjé, ze akika no dode óile maiyafua íbattún aró górot zaile ki diya no fore, kurban diya no fore, hotá yián sóhi no. Hoito yián añárar somazor maze, rosomor maze endilla táki giyé de, yián untú aiccé de, akika no dode óile age ki di félo? Akika de folo, akika diba de kurbanor hotá edde, yián óilde añárar dárona. Kintu córiyotor buza óilde, akika dileyó no dileyó, kurbanor thaim aigiyé tui age ki de felabi? Kiyá? Kiyá? Kurban óilde ki? Wajib. Ar akika óilde ki? Mustahab. Etolla hár halotor mazé kurbanor thaim aiyé, eçé ar honó jinisor fikir no goriba, cúdu kurban dibolla fikir goriba de. Duibar akika tákok, no tákok, akika diye, no de, akika to dile bála hotá, akika dile bola musibot dur ó, faida yián asé. Honó harone akika di no faro, kiyamotor maçor din akika ká no de, yián hoiyóre tuáñra lotkai raikto no, incaallah. Kiyá yián ki amol? Buzái no fari Allah. Yián ki amol? Saiyó abar breki hoó de, akika dile to añára moli ókkol maze maze aiyóre to kessú lukma tukma hái fari. Íba oddo bondo gori dibo sai ek montor dóri. Bondo no goijjó. Sombol táke de óile akika diba, kurbani yó diba. Sombol táke de óile akika diba, akikattún ki no tákiba, dure no tákiba, akika dile beci faida ókkol asé. Fuaror afot bola musibot dur ó, yián thík asé. Kintu kurban aái zaile kurban loi dua di goriba, akikar hotá nam no dóriba tar. Ar zodi farot dóile, duniyar tuáñre farot dóile, bála hotá. Buzá zaicce né de? Tóile uán hotá sóhi noó, maiyafua kurbanor thaim aile, íbar akika no de dóile, ór diye dóile, íbar akika no de, hóbor tobor fat den dile, dóile íbattú kurban diya no foribo, hoddé hotá yián sóhi noó, yián honó dolil nái, no honó ulamaye keram ókkolor zobanottú no honódin bair no óibo, yián uggwá añárar góror bútore hotá hoite hoite uggwá ki boni giyé de, rosom boni giyé de. Buzá zaicce né de, incaallah? Allah añárare amol goríbolla toufik nosib formauk. Ji, ji, ji. Maiyafuattú 5 ana mohór cúna asé. Ji. Ére fúañti mohór no hoiyón. Maiyafuattú cúna asé. Há, cúna asé. Zamar tiañ asé 20,000. Ji. Dunúwa milaiyóre 80,000 tiañ boinné, tóile kurban wajib óibo né no? No óibo ji. Zodi zamai zodi hoó de ki, tor ina ki dilam? Tiañ mohór to mohór asé. Íba maiyafuar malik boni giyé to. 20,000 tiañ ziín zamair tiañ asé hoór, ín zodi zamaiye zodi maiyafuare hádiya diye de óile, tóile ínor malik hone boinné? Maiyafuar. Tóile maiyafuar tiañ, córno ín loiyóre tiañ loi ki gori giyé? Mili giyé, mottor 80,000 tiañ óile kurban wajib. Ar zodi zamaiye zodi hoó de tiañ hodún dilam de hoóri, yián hoiyé de óile. Tóile íba tóile zamaiye tiañ hare no de? Bóure no de. Tóile íba óile kurban ki no óibo? Añár kurban wajib óibo de, uitar uore, uibar uore, ziba íbar milkana ídun óiye. Kintu tiañ to hodún zamair tiañ. Zamair tiañ to bóur tiañr mazé ki asé? Forok asé. Dolil, mohóranar tiañ zamaire dóitto de no hono? Tóile ín har tiañ? Bóur tiañ. Yá, yó zamaiye maze maze tiañ di din hon ibare bede fela de no, aile fol nai ehón. Raite de dibo go bengó, bengó, bengór maze raite de dun tiañ di din ki 10 ayan hoó de. Etolla zamai bóu duní zonor dormiyanor maze tiañ táke de óile beggún milaiyóre hoóñtte kurban wajib óibo de zodi hono zonor malik banai diye de óile. Tiañ 20,000 tiañ maiyafuare diye de óile beggún milai maiyafuar milkiyot bone de. Ar zodi ekzonor hodún hodún ódde óile, zamaiye zodi tuaibo fán lage de óile, tóile ín to hono ar tiañ no. Ar to córno asé de ín to ki no ó? Kurban dibar moto aijó no ó. Buzá zaicce né de? Ji, masala. Ji. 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 Oboicói ibá to sóabor ham, ibár mazé Allah bóle dhabol kúci ó. Banda ibáttu kurban wajib no ónor foreyó ki der? Kurban der. Allah bóle ibáre dhabol sóab dibo, alhamdulillah. Kurban wajib no óiba de ki diye de? Ibá en no ze zibáttu wajib óiye, ibá dibo en no. Wajib no de ibá der de óile Allah aró dhabol kúci ó. Buzá zaicce né de? Dit faribo, hono osubida nai, goribo kurban dit fare. Ar tuáñgorottu wajib hísabe diya fore, goribe nofol hísabe dibo. Goribe ki hísabe dibo? Nofol hísabe sóab hásil goribar uddecce dibo. Ji, ar hono masala asé né de? Durud Corif fori, اللهم صل على، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Hái Allah, gunahgar banda kissú no zani Allah, Allah. Hái Allah, ki hoiyí ki funai no zani Allah. Hái Allah, etukkún foijjonto Allah, 11:30ta foijjonto onor banda ókkolor samne somoi diye. Hái Allah, nekkar nekkar manúic ól mosóidor bútottún bair no óiyo Allah. Hái Allah, nekkar maiyafuain ókkolore gúm zaito no di Allah. Góror mazé boi boi munazat dóribolla seton táki giyé Allah. Hé Allah, duniyar somosto beggún dóngco ói zailé, somosto doroza naummaidi deháile Allah, onor ekkán doroza Allah, duniyar hono manúice bondo goríbar takot nái Allah. Hé Allah, one rati óile samai asmanor mazé onor nozor rakón hoiyón dóron Allah. Hé Allah, añára beggún muhtaj, onor samne házir óiyi Allah. Hé Allah, añára komzur Allah. Hé Allah, añára muhtaj Allah, añárattú beci zinisor dorkar asé, zorurot asé Allah. Meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, cóñço belai zani goijjí, no zani goijjí, baleg ónor fore zani goijjí, no zani goijjí, zoto dhoilla guná goijjí Allah. Hái Allah, zuan hale suri goijjí, dhahaiti goijjí, zulum goijjí, naformani goijjí, maincóre hoctó di Allah. Hái Allah, no zaniyóre maádde bafore hoctó di, ór orire hoctó di, bouwore hoctó di Allah. Ai Allah, maiyafuainde zamaire hoctó diye, fuainzindore hoctó diye, hór horire hoctó diye Allah. Hái Allah, buzi goijjí, no buzi goijjí Allah. Ó Allah, buzi goijjí de ibáre yó, no buzi goijjí de ibáre yó, one maf gorón hoiyón dóron Allah. Ai Allah, maiyafuain ókkolottú loi murubbiyaine keram ókkol, ulamaye keram ókkol, tobligi sáti ól, mastor ól, daktor ól, injiniyar ól, hát tuille Allah. Hái Allah, añárar mojlisor mazé onor feresta asé hoiyón dóron Allah. Hái Allah, one añárar gunáre zodi añárar gunár harone Allah, añárare muhabbotor nozore no soón de óile, onor feresta ókkol zodi hát tuille de óile, ítarar fore fore añárar gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar ma babar gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, Muhammod Shakir báiyor maádde bafor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, zarattú ma asé, baf asé, maye góror bútore hát tuille Allah. Ai Allah, bafe mosjidot aiyóre hát tuille Allah. Ai Allah, Shakir sábottún mayo nai, bafo nai Allah, táki de buli mosjidot ai hát tuli do Allah. Ai Allah, zattú ma nai, baf nai. Ai Allah, Shakir báiyor ma bafor usilai ze waz fora kayem goijjé Allah. Ai Allah, e waz forar usilai zarar ma baf nai, dada dadi nai, nana nani nai, beggúnor koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, ma tákile ma zodi biyaraimma ói de óile mare saitó zai faittam. Torkari rañdi, salad rañdi, gusto rañdi, afel, angur, ai Allah, musumbi hátot loi maádde bafore saitó zaitam Allah. Ai Allah, zattú ma nai, baf nai, koboror bútore en ekkán zagar mazé gúm zar, ze zagar mazé keriya bari loi saitó zai no fare Allah. Ai Allah, zaga yíanor mazé afel, angur, mishti loi saitó zai no fare. Ai Allah, ma tákite, baf tákite, dada dadi tákite, nana nani tákite, nosibot no accíl, honodin afel, angur, mishti loiyóre saitó zai no fari, mone hoódde saitó zaibolla. Ai Allah, kobor zehetu kissúre kobul no gore. Ai Allah, onor dorbaror mazé dui hát tuli di Allah. Ai Allah, háli hát uthí Allah, háli hát tulí, háli hátore ferot no diyo Allah. Aijja 12ta foijjonto onor samne, ai Allah, onor góror mazé boi táki de hono moksod no, thiañ dibo de no, hána dibo de no, afel angur dibo de no. Cúdu matro Allah, onor rohomotor acai hát tulí Allah. Aijjar waz forar usila banai kobor bacinda ókkolor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, maye bóle koborottún hoó, dada dadi, nana nani koborottún hoó. Uggwá fua félai ailam, toblig gorónne alem boinne ne zalem boinne hoi no fari. E futain de añárar koborostanolla ki fathar hoi no fari, hoi maadde babe koborostánor maze sai táke, hoi dóron Allah. Ai Allah, añárattú dibar kessú nai. Aijja añárar sókor fanir mikká sai, añárar nana nani, ma baba, dada dadir koborore suwabor thal diyóre furai de Allah. Ai Allah, zarar ma babar kano zominottún sai táke, koborostanottún nozor di sai táke. Ai Allah, Idor din óile maadde babar kobor ziyarot goraitam. Aijja hoto bosór foijjonto ma babar koborostán no dekír Allah. Ar hoto din gulamiyotor zindigi goraiba. Ó Allah, zeikka zeikka lati de dóron Allah, añárattún cíkka ói giyé, ar cíkkar dorkar nai. Añárar gulamiyotor zindigittún basaiyóre malikana zindigir maze foóñsai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman guná goijjé de, etolla Arkanor zominottú maharum goijjó. Ai Allah, meherbani gorí guná maf óde zaga onottú asé de no ne? Ai Allah, ze zagat zai summa dile manúcor guná maf ó. Ai Allah, Mokka Modinattú kene Arkanor musolmanore maharum goijjó Allah. Ai Allah, zibone ekbar óile one Mokkar zomin saibar suzuk gorí do Allah. Ai Allah, añára zara hát tuillí, fordanocin ma boinain hát tuillí, biyaram, sóke no dekér, bar kule no dekér, bisánar maze fori táke, bura buri ókkole hát tuillí, biyaram maiyafuain, hamela maiyafuain hát tuillí. Ai Allah, somosto biyarammare cifa dan gorí do Allah. Ai Allah, bortoman somoi soledde ze oba biyaram. Ai Allah, kemfor manúc lori no farer, añçu biyaram, kiyal biyaram, biyarame biyarame somoi. Ai Allah, Arkanor musolmanore ar emtihan no goijjó Allah. Ai Allah, ze biyaram soler Allah, biyaram ibar duara manúc basi no farer Allah. Ai Allah, hás gorí Allah, kissúkkon age uggwá biyaramma sai aiccé, Halat Husen murubbi sáb Silhalir. Ai Allah, zibon hárai diyé de tobligor maze Allah. Ai Allah, biyaramor harone fit tuli no farer Allah, hóore sóore fehana gorer Allah. Ai Allah, one saile Allah, tobligor borkote Allah, biyaramottún cifa diyóre one ehteramor sáte onor dusto banai loiyó Allah. Ai Allah, Nukman Hakimor mayo kobor bacinda Allah, hon hon ken ken gorer no zani Allah. Añára zarar ma baf koborostan bacinda, Cakiror ma baf só, zedún maiyafuaindor ma baf koborostan zai táke, tarar koborore jannator bagan banai do Allah. Kemfor maze Allah, faikor bacar maze zibon no háraiyó, Arkanor musolmanottú zomin accíl né Allah. Ai Allah, Arkanor zomin, Arkanor manúc ókkol kudar malik accíl, faharor malik accíl, duanor malik accíl, dui tala tottar góror malik accíl. Ai Allah, zarattún gór nai, tottar gór nai, tarattú to coron muhabbot hom tákibo. Zara kuthi kuthi lak lak tiya hóros gorí tottar gór bañdiyóre ek mac táki no fare Allah. Ai Allah, duanot mal golaiyóre ek sopta cúndoijjo sai no fare Allah. Gairor horgan foijjonto loi no fare, tarattú hondilla muhabbot asé, Allah. Ai Allah, Arkanor manúcore Arkanot ferot zaiyóre Islam dormo kayem goribar toufik diyo Allah. Arkanor somosto mujahid ókkol zara cit no sar, gorom no sar, faní no sar, ai Allah, har halotor maze zomin sári no de, sóhi torikale zara moidanot laimme, tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, Filistinor musolmanore cánti nazil gorí diyo Allah. Zalem ókkolore nasto nabud gorí diyo Allah. Ai Allah, Iranore galeb banai diyo Allah. Israil Israili Yuhudi ókkolore moglub banai diyo Allah. Musolman ókkolor ettefak ettehad óiyor Allah. Ekkán ekkán azad goríyore arekkán decor azad goríya banai diyo Allah. Ai Allah, ze zar ummot mosora kaim goijjé taró bacca Allah, ziballai Allah. Akika diya Allah, bacca ibare hafize Kuran, alem, mufti, muhaddis banai diyo Allah. Itarar bái ziba Malaysiar maze asé Allah. Ai Allah, Robbul Alamine bái ibar hamai maze, income maze borkot nosib gorí diyo Allah. Tarar bái boinain ókkol, arar fuain ókkol zara bidecor maze asé, tarar hamai maze borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, ze ze waz sora kaim goijjé, wazor maze ze nosihat gora giyé, ai Allah, maiyafuaindor hók, sairgán hókore kamiyabir sáte adai goróya banai diyo Allah. Ai Allah, zamair hók adai goróya banai diyo Allah. Ze góror maze oin zolor oinore nifai diyore cánti nazil gorí diyo Allah. Zamai bou dormiyanor maze modur zindigi nazil gorí diyo Allah. Arar fuaindore elomdar banai diyo Allah. Tobligi walare rahmot nazil gorí diyo Allah. Madrasa walare rahmot nazil gorí diyo Allah. Ai Allah, beggúnore ekkattó jonnotot zaibar toufik nosib formai diyo Allah. Zedún biyaraimma ókkol dua saito sar Allah, tulle Allah. Maikor awaz zar ba no zar Allah. Zedún musolman ókkol sára duniyar maze biyaraimma lor horar, e biyaramottú beggúnore hefazot formai Allah. Ai Allah, hás gorí Haled Hosen murubbi sábore, ai Allah, duniyattú asanor sáte kolima nosib goríyore moot gorí diyo Allah. Ai Allah, hostottún basaiyore zindigir somosto guná maf gorí diyo Allah. Aijja waz fora di diya góror maiyafuaindor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, e góror maze cánti nazil gorí diyo Allah. Tará bái boinain ókkolor dormiyanor maze cánti nazil gorí diyo Allah. Ai Allah, zara hát tulli Allah. Ai Allah, zindigir gunáre maf gorí diyore onor ador doya bonda banai diyo Allah. Kemfor maze zedún musolman ókkol asé, garami ól soho, ai Allah, fulic, BDR, armi, RAB ókkol soho, garami ól zara musolman ókkolore zaga diye beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, ei mosjidor imam sáb, hótib sáb, funnide imam sáb osusto, Allah, cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.